Amasapen in tuni nikho a Cholhanu Media in abana talks nei thei kit dinga kimu jeh in Pathen thangvah in um hen lang. Tuni a kihoulimpi ding u ahile, KSO Bengaluru in tuchung melthah limna kin aman nauva, eiho Kuki chate a lah dinga minthang tah lasa lama aminthang mama jing tu dinmun a dinga hi, chuchu golhang mi min ahin, tuhin ilah uva aumin, tua kihoulim hon ni kahitan, tuin ama limnan, ama limna ga nei u hite. Kipa umin bro. Tuni nikho a hitobang phat pha Pathen in eipeh uva, nang jong dam a, keiho jong damsel a kimuto thei jeh uvin, Pathen thangvah in um hen lang. Tun lha hin doh ding tampi jong kanei uvin, hijongle nang phat nanei lou maithei in na. Ajan jong geitan, jan hi jong chun kana ngaito uvin, kihoulimpi ding hin kana gel jing u ahin, hinla phat le nikho ho sot lemchang thei lou jeng, nang um sot thei jong nei lou jeh in na. Ina kimuto thei tapouvin, hijongle tun lha hi boi lheh jongle chun aphat tamtah in kailhah a, hitobang hi inei thei u ahi ti jong chu kaga seidoh in tin. Tun lha amasapen a kahet nom u chu ahile, nangma nachanchin in langa na background ti dan diu, hoilai khoa nahung seiletna, henu hepa min ipi ham ahiloule, hoilai muna college nahung kai a, school ho hoiya nahung kai ham ti chu mipi het ding khatvei neiga seipeh leu chun phante. Kakipah e, tuchung KSO Bangalore ten melthah limna program neina uva chung uva Cholhanu Media te in hitobanga talk show nei neipehna chung uva kipa thu kasei in, chule viewers ho jouse jong nachung cheh uva kipa thu kasei e. Kei hile kamin Linminthang Haokip kamin tah ahin, ahinla min ngai ti ding ham. Hichu mi min Haokip tin tulai tuna mipin ahetna chu ahin. Kaumna hile Churachandpur District, S Munum Village a um kahin. Kapa min ahile Sumkhohao Haokip ahin, ama hi vangset umtah in 2004 chun eina dalha tauvin. Kanu min ahile Hoikholing Haokip ahin, keiho hi ucha mi gup kahiuvin, kei hi ali channa kahin, numei ni pasal li kahiuve. Lekha lama sei dingin, class nursery a pat a tu chan ti ding ahin, hichu village lah a kana kai in. Abanin class 3, 4 chu Gandhi Memorial English School, Phubala, Moirang koma khun kana kai kit in. Hijou a pat chun class 5 a pat in class 10 chan chu Blue Star Academy kapupa school a kana kai in, Blue Star Academy neipa principal pa khu, kei a dinga kamin putpa Dalin, Linminthang kahin. Aman Pathen lungset in ama Pathen in kapupa dinga ana semin, free a kana kaitoh peh ahin, 11, 12, graduation chan chu Rayburn College a kana chai ahi e. Kipa um mama jing na, chomlam tah in. Tuin aban phat chu, aban chu gasei le hin. Tua lasa langa hi nahung kipehna hi, nahung kipeh patna hi, iti kum a pat a nahung kipeh pan ham ahiloule, la hi tuchan a hi la ijat mong mong hi nakhumdoh recording naboldoh um tam ti mipi ho het dinga themkhat nagasei thei dia. Kei hi kaneo lai a pat in lasa hi alunglut kahi tan. Ahinla, insung lang jong hahsatna kinei in, chule chulai chu ana kichapang lai jeh chun recording bol ding ti ho hi lunggel ana kinei thei pon, mi o chatna hinkho ana kimang in. Ahinla, Pathen lungset ti ding hin tin, step step ahung che in class, maybe class 12, 10 kahin jo chun, aguh guh hin la recording kahin pan in. Ka inkote hetlou kah a kana pat jeh hin, ahivangin ka inkote hin ahe thouvin ahinla, imacha sei nai pouve ajeh chu, ka lekha simna toh ka lasahna ho chu, keiman time adjustment kakibol a, amaho chu kahetsah ji lou ahin. After schooling, school kikhen phat le kaga che jin a, ka la recording kabol jin, chule aguh in la ho kana sem kit jin. Hita chu, kahung kipat ahin. Ahinla, mipi hetthei dingin vang chun, hoisel in vang kahin sadoh nai pon. 2016 lah ho ahilou le, 16, 15, 16 lah hung hi dingin, kani ho kahin sah pan na hi. Tu le tu, tuchan geiya kala sahdoh hi, achat vang kahe tapoi na, 40 plus ho hi ding kagingchai. Tam mong mong tan na, 40 plus ahi ta le. Nasem, tua nasem nalai jong tamtah um nalai ding hin na. Hijongle kipa mama jingin. Tuhin, tuchung nahung kalsonna chunga hi na. Manipur a pat a nahung kipat a pat a hi Bangalore nahung lhun. Tuchan a hi ipi nakipana pen le nagentheina pen khat khat nahin seipeh leu chun kipa um inte. Kakipah in. Tuchunga program hi kei a dinga jong first time ahi in na, outside journey a dinga hi. Hichena ahin, keima kaginchat lou hin ajeh chu, hitabang hi opportunity hi keima chunga hung chang in kagingcha pon ajeh chu. Lasa them Kuki sunga tampi um in. Kuki society ahin lasa them hi atam mong mong tan jong e ba dung bang jeng ahin na. Ipao mat dan min ga kisei mai le. Jong e ba dung bang jeng ahinla, hiche la hi kei alhing lou pen hi mai thei kahin chule. Kakipatna journey jong hi very short ahi nalai in, ahinla. Hiche tabang opportunity kachan thei ho hi kagel le, kakipah in, mipi ti ho deisahna jal ahi ti chu kahe in. Tuchunga kahung na, kakipana pen chu hile, tua kasei pen. Hiche tabang opportunity kachan pen hi na, hiche keima ding kakipana pen ahi tan. Dana pen ti di chu, aum lou ti ding ahinla, gasei dingin. A time adjustment na, time adjustment neh le chah ti ho hi na. Hiche ho hi, khulang Manipur lang toh neokhat difference um jeh chun problem neocha cha ka face in ahinla. Adang a vang chu okay ahi jing e. Pao mama jing in. Nakipana pen chu tunia hitobang min gampam a hin kou thei a, mipi nasuhhal thei a, hiche hi nangma dinga nakipana pen hin kipapi um mama jengin, time ho hile, ajeh langa Manipur a chun kikhehna chu um mong hin, jongle genthei hahsa lheh jongle, nanam cha, Kuki chate ding ngaikhona jal a hichan geiya pan nahung lah hi kihon jong, cholha nu media jong kahin kipapi uvin, abana hin, tuchun ajo chun nahin seitan na. Lasah lampanga nalunglut dan dan chu class 10 nahin sim a pat a agu agu a nanu het le napa hetlou a na. Hitia chu recording nahin bol hin. Hitobanga hi lunglutna nanei jeh a hi tunia hitobang hi hung lhung nahin na. Hiche nang tobanga lolhinna inei thei diu va tunia, lasa them, lasa nom tahtah, gollhang chapang ahung khangthah ding ho hi na. Itobanga hi tilkhouna nanei nom a, mi tobang hi, ipi hi naseipeh le amaho hin, nang tobang hi ahung hithei diu em ti hi themkhat gasei lang, ajeh chu, tulai hi la khat, adongma khat hung kikhen a hijongle na, mi khat chun, studio jona la khum jing, la sem jing hitobang um in na. Hiche jeh a hi nang ipi, nang tobang, nang dinmun hi ahin tuh thei diu ahi, ipi seipeh nom em, achomlam tah in sei le chun kipa um in. Mi hilna dingin jong, lhing jou kakisa naipoi na, ahi chu very junior nalai kahi jeh chun, mi hilna dingin vang, lhasam kakisa nalai in ahinla. Tuchunga question a jao ta ahilou a, dohna kamu ta ahile chun kasei nom pen tah chu ahile. Lasah hi, mohsah sah ding kadei poi, ibol a ibol tah quality nei tah bol ding chule. Ilasah pen chu line khat a chesah ding, eiman itut idoi khat chu line khat a chesah ding. Alang ni ahi, ipi tile, alang khat lang pen jong fail lou a, lang khat jong fail lou ding ham ti chu eiman adjustment bol ngai. Simlai ho lasah ilunglut uva le, ilekha sim lang jong chu disturb sah lou ding, ilasah lang jong chu, phatpeh kit ding. Hilai kah time adjustment. Lekha them kiti chun time adjustment ahet hin na. Hijeh chun time adjustment het ngai in, chule, lasah thepna ahilou a le, lasah mi ihi a le hin, ya, apoimo pen discipline na. Mihem a ding character hi hoi diu a, ahoi maintain ngai in. I maintain hoi ngei ngei ahile chun, imalam chu abang bang jing in na, mite ngailut kichang in. Ithep bou nung ithei pon, mite ngailut chan ngai, mite ngailut chan phat le platform chom chom hin kimu ji ahin na, hiche jeh chun. Kasanga, senior ho vang chu kaja in, imacha kasei nom pon ahinla. Kei nui ti ding ham, kei mabana hung kipang ho, youth ho koma kasei nom chu ahile. Tua kasei pen, umchan het a, chutah le, simlai hi a le, lekha lang jong, hoisel a focus ding, lasah lang jong focus ngah lang nia ajeh chu, tulai a dinga, lasahna kahepoi ahilou a le, actor kahepoi, thil in any field a hi education chu first ahi na, first priority a koi teitei ngai hin. Hijeh chun lekha hetlou a, hetlou a le ichena jouse a kiboi in hijeh chun lekha het teitei ngai in, chule i talent pen, i hobby ahilou le passion pen jong chu, ani kikah, chite ni kikah chu adjustment chu pe hoi ngai ti chu kasei nom hi. Kipa mama jingin, tuchun, bro Mimin in ahin seitan. Ama chan, ama tobang hi ihi thei ding uva tunia viewers ho koma lasa them, lasa dinga hung kigong ho koma jong kasei nom chu ahile. mihem khat in professional tah a chepi theina dinga hi, ima jouse hi hetna jong ngai in, lekha jong them angai in, chuna bana mi respect ji het ding, ti ahi in. Ama tobang ihi, ama hi, henge ama chu ahung kisei neo lha, ahung kisei neo ten ahivangin, min tulai tah dinga hi, mi lhiso sah jong ama, mi kipa sah jong ama ahin, ihet jing bang bang in tun, thudoh hi, aban ga che le hin na. Ahile tua hi, tu dinmun a hi nang gampam a nahung hi apatna hin na. Tua next plan a hi itobang, gampam a hitobang a lasa a nahin kouna ding u hi adang hi maban a itobang nanei nalai ham ti jong hi nanei kha ahile, naneina mun ho mipin jong het nom ding ahin na. Chule nanei a hijongle seina, nanei nailou a hijongle, themkhat. Adih in, tuchung kahung hi keima dinga jong ka first time ahin na. Ka first experience outside Manipur ati di tai. Dama kakile ahile 22 August le Shillong a, Kuki chate toh freshers meet mangkhom kit ding kahi in. A program vang date 24 ahin na. 24 le hin la 22 a kalsung ni kaitan. Dama le, keima kaloipa ti di hin Kuki society a lasah thim mama Jajai Singsit hesoh kei ding hin. Ama toh kalsung ni kahi in. Hichu a second na hin tin a third na hi ahile, kadam ahile. Tuchung hi, Malaysia Kuki chate hon, Chavang Kut a dingin, invitation kamu in. Chia cha chu kalsung ning ka um in, akidam ahile, tuchung Chavang Kut hi Malaysia a mang dingin ka um e. Kio sala Bangalore te la Chavang Kut a dinga ka kinep nalai thim u ahin a. Vangset um lheh jeng jongle, i kitol dil dil diu ahin na. Kipa um lheh jeng maban a dinga jong chu Malaysia chan a dinga artist khat hung kikou kiti hi. Eiho Kuki chate lah a dinga jong ana um kha behseh nailou jong hi mai thei na. Ahile, maban ka ga het nom khat na um kit nalai in. Hichea hin, ka ga gel dan in eiho Kuki chate lah a hin tu le tu dinmun a hin na. Tu le tu ti talou masang jep a pat na hi i ga vet na hile hin, hitia Meitei ho toh ga kipol a, Meitei ho concert bolna a, hitobang invitation mu hi ka he nai behseh pon na. Ahile nang hi, i ga vet na hile Meitei ho concert na lasa na chena jong tampi jong ka mun na. Hiche ho toh hitobang opportunity na nei theina hi ipi jeh a kona hung kon ham hiche na themkhat nei ga hilchetna themkhat na ga nei thei da. Adih in. Ka journey hi very short ahi nalai in, achom nalai vangin platform chom chom ka mu in chule eiho Manipur a um ihiuvin. Manipur a artist ho chom chom ahilou le program chom chom ahin keima participate ka bol jin na, hiche jouse hi hoideuh a i gel phat le Manipur a um kahina ahin, Manipur ka gam mi, eiho a dinga, Manipur a dinga Meitei te ahin na, avaipo chu. Meitei ho hi keiman, Meitei lasa ho hen lang ahilou le, Meitei ho alhangpi kin ka ngaisang in, ipi jeh ham tile, ka gam mi ka ngaisang a la keima dinga chu step aban ban um thei tin ka gel in, chi chun. Chutah le keima ka lunglutna jong hi, hesoh kei ding ahin, Hindustani type hin ka lunglut in na. Hijeh chun Meitei ho hin, chutah le, ka vangphatna khat chu ahile, ka neo lai in Meitei school a kana kai in na. Hichea hin Meitei pa jong hi, thim hijong lang keima kihin kham theina ding chu kana kihet in. Hijeh chun amaho toh hin, aban ban in chin link kahin nei toi pouvin ahile. Program chom chom a jong invite ka mu jin, ga sei dingin Shirui Lily Festival ho ahilou le Agri Festival hen lang program chom chom hijongle, Meitei artist ho toh, interaction ti ding ham ahilou le participate ka ga bol thei. Hiche ho jouse hi, ipi pi le i umna, i gam mi chu ne eiman ngaisang phot ngai in na. Amaho toh, kihetto ngai in na. Kijamat to ngai in, akhuti le, eiho a dinga chu aban ban a step um thei e ti chu ka sei nom in ti. Kipa um in. Amasapen a hi, ama hin sei in. Lasa hen lang, actor hen lang, ipi hijongle, agam mi ihi nai pouvin, eiho agam mi chu kina hijongle, majority hilou jeh uvin, majority ho toh hin, ihung kipol teng le hin, maban chu step chu aban ban in achal thei ti ahi in, ahile, tu hin, keiho Cholhanu Media in, ima peh thei dang jong kanei pouvin, kana gel jing uvin, nahung masanga pat a kana gel jing u ahin, nang hin, nang hi ipi kipe hen lang hile, apha dem ti kana gel khom jing lai tah uvin, kahung kigel lhah nau chu ahile guitar hi neocha hijongle peu hitin, guitar khat hi peu hite ti hi, kadeisahna jal uvin. Keihon jong, neocha jongle kahin pouvin. Hiche hi nangman ipi color nadei am ti hi, nangma favorite color hi na, ipi ham ti hi, hiche guitar hi imu masang uvin sei utin, nasei kha ahile, hiche sanga hoi jo jong next time phat le kahin pe thei nalai u hin na. Na favorite color hi ipi ham ti hi khatvei neiga seipeh leu chun mipi ho masang. Kei favorite color hi black to blue ahin na. Ni kanei in, option ni kanei in. Black jong hi ka favorite khat ahin. Che ka T-shirt nei na jong hi black hi kadei khat in, chutah le blue jong na. Blue jong hi keima favorite color khat ahi. Wow, wow, wow. Asei dih chet in na, keihon jong kagel tobang chet uva hi blue kan la u hin na. Hiche chu, tu hin ga ladoh u hitin. Wow. Media. Thank you so much. Cholhanu Media in kahin po hin. A color hi le, Gollhang Niki in ama in, nang color chu coat, ama khun kavet na hile coat hi ji teng le blue hi atamjo na in chutah le asangkhol atoka ho jong kavet na hile atamjo in blue khu adei ati jeh a chu keihon jong blue color kan la u hin. Achunga hin amin kitah soh kei. Nang langa hi, aning langa hi nang min tah ding kati uva hile hin. Tunia chu dukan kaga ve na kikhah man kit in na, jan hi a chu katah hai jeh u chun. Hijongle akhoh poi na hoi, ahoi lou thu chu um tale. Keiho Cholhanu Media in kahin pe thei chu chi ahi jeng in kipa um behseh in. Nang jong kipah tah in hin sang in lang tua hi kahin pe u toh dungjui in na. Keima la dei then pen, la tulai tah dinga, min jong angainom ding, ken jong kangainom ding, kangainom mama jing, kalhisopi jing. Koiham alungset khat toh kikhen a kap lou ding, ti hi, mipin jong angainom ding tahsan um hijeh chun. Hichu guitar hi athinsuna jong hin tin, amasapen hiche la chun sahpeh leu chun phante. Kakipah in, ginchat lou pen guitar cute tah khat neipe uvin. Guitar jong kei toh kakilou in. Aneo in, a cute in na. Hiche kadei mama in chule keima favorite color khat jong neipe uvin hiche kei a dinga kipa um tah gift khat ahin. Kahimil theilou ding khat ahin, Cholhanu Media te chunga kipa thu kasei in, tuin la chu sah thei dan a khatvei in sao te le. Koiham alungset khat toh kikhen a kap lou ding, kap lou thei kahipoi, kap lou thei kahipoi. Koiham alungset khat toh kikhen a kap lou ding, kap lou thei kahipoi, kap lou thei kahipoi. Koiham alungset khat toh kikhen a kap lou ding, kap lou thei kahipoi, kap lou thei kahipoi. Molso jou lou ding, i kitepna thimthu chengin, ka gentheina a kibelapsah e. Tahsanna koi behseh hih in, khen nung te puldouna le kana. Wow, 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 wow. Ngai mama jeng in na. Koi ham alungset khat toh kikhen a kap lou ding. Kei jong ka kap in, ama jong kap in, mi jong kap in na. Kipa um in, kana hi aphatna hitale, asetna hitale vang chu kap chu kikap ma hitan, kei jong kana kap kha hin. Tu hin, Cholhanu Media Team in ka ngainom mama jeng u. Phat kikhel sa, ti chu, khatvei hin oilha kit le jong phante. Hipa in, oilha jing ngal kati ole. Phat kikhel sa lhinglel hinkho jong nangin nahe sutai. Tuchan geijin nanga dingin lhinglel khang kikhel theilou. Genthei hinkho na puldou a, khenthei poi kana gel jinge. Koima dang ka ngaipoi, lengdang jong ka sangpoi, bolhing dia lhinglel kahi, jeh in neina sugenthei jing. Phat kikhel sa. Wow, wow, wow. Thim mo mo na, na sa ti len, kei sa ding a ka ga kigel ji a len, na o chu, as, ka dei mo mo ngen. Tabang o ka nei a le, kei vang Manipur a ka um nom talou de. Ai, jong le kipa um in, ai le, mi jousen jong het nom ding hin na. Hiche la hin tulai mi lungsung a tongkha mama jing in, koi ham alungset khat toh kikhen a kap lou ding ti hi, nangin na sem hilou le koi na sem a hiche story hi themkhat nei ga seipeh leu chun kipa um inte. Pa um in. Koi ham alungset khat toh kikhen a kap lou ding. Hiche la hi keima tah in a lyrics hi kabol ahin na. A tune jong keiman kabol ahin. Hiche hi, a la vang hi audio hi ahile sponsor hi Mangcha Haokip na. Ama hin, ya, kihong phal tah aman sponsor hi bol ahin. Hiche la kahin sem lona pen tah hi. Keiman khat a dinga dedicate kabol jong ahipon na. Keima lifestyle, life story a pat a jong ahi dih poi. Kave in, society kave ahilou le, mihem hinkho ahin. I ngaitah khat toh kikhen le, akap lou kiti chu, keima gelna nau chu abnormal a kakoi ahin na. Ajeh chu, ka ngaitah khat toh kakikhen in kei jong kakap in. Ka ngaitah kapa jong kangai in, ama toh kikhen in kakap in. Ahilou le, kagol ngai khat toh kakikhen jong kakap in. Ahilou le, dongma nei kha a, i kha a, kikap in na. Kikap ahin na. Hiche chun kagel in kin jong cha chu. Hiche la hi kibol le, mipin jong dei intin, chutah le, mihem hinkho a jong kitoh inte ti chu keiman kagel toh chan a hiche la hi kahin bol a. A lyrics jong keima tah in kahin bol a, a tune jong kahin bol a, kahin sah ahin. Kahin sah doh toh kitoh in mipi hon. Keima gel chan, keima expectation, beyond my expectation in na, mipi hon ahin dei in hiche. Keima kathilbol pen hi success ahi tin jong kakilah in. Hiche mipin adei hi keiman jong. Kathilbolna a mipin adei thei in kabol doh hi. Kei jong kahoisa kagel a le, mabana dinga jong na step khat ipin jong kagel in. Mabana jong, la in kibol ding ho hi, mipite hon jong support in bol ding un ti chu keima kahin seinom inte. Kipa um mama jing e. Eihon, ina gel uva chu koi, ama hin koi nungah khat toh hi, ana sem khum a, ana oi khum hitam ti mipin ana kigel jing lai hi, chu chu ana hi poi. Dongma jong chu nei nante hijongle, ama hin eiho public hi avetna hile hin hiche kisem le phante tia hi aman jong ahin sem ahin, ahin semna chungchon a, sponsor Golhang Mangcha Haokip in ahin bolpeh kit nalai ahin, ama chunga jong Cholhanu Media in kipa thu kisei jin. Tun, aban ga che le hen na. Ahile, tua hi koiham alungset khat toh kikhen a kap lou ding ti la hi. Tunia Cholhanun, very big question na. Kabol nom u chu ahile, adang ima ahipon. Hiche, koiham alungset khat toh kikhen a kap lou ding kiti lai tah hi kapoh dan na, keiman jong kapoh nau na. Hiche jeh ahin, nangin, mihem khat chu alungset khat toh ahung kikhen teng le hin akap jong um in na. Hiche la ngai jeh a kap hi, eiho ga het thei ding chun jan hi khatvei ni la a KSO in, melthah limna kin anei ni ahung chun. Hall sunga kap den jong mi tamtah um da lou hin na. Hichu hi gel a hile mi khat lhisona khat nangin naga sah joh ahi. Hinge amaho chun ipi lampanga kap ham jong khe dih lou hin na. Hiche nangin mi khat lhisona khat boldoh ahi. Nangma opinion dan deuh a chu ipi lam, KSO a na ga sei a le, mihem khat lhiso na bol doh a thil pha ahipoi ti tong bang na, paocham tut jong ga sei jop jop jong, akija jin nangma lunggel a hi, ipi um am chi kikah a hin ga hil chin le jong phan te. Very big question khat ahin na. Cholanu Media te in, nangho doubt khat ahi thoi thou in. Hichong chu kin nang clarification chu ka pe nom in. Hiche ka sim nom hi, la khat hi akisim a le hin. Mi sentiment asukha ngai hin na. Mi sentiment asukha ngai hin. Asukha lou a le ka la sa, ka la thil, ka la bol chu kei a dinga fail tina ahin. Chutah le, ka kiti jong hi um ahin. Mi ka kiti hi um ahin. Min ijeh uva kap khat um ahin na. Ahilou a le, i sopi, chi la ka simna ahin, hin sei kit leng. Akap hi jam khat um in ka gingcha in. Anupa na, ji kikhen jong aum in, amaho hi na, akilah uvin tah le, ka loi ka pai toh kikhen ni jong, ahilou a le, adongma toh kikhen ni jong, hiche lai ka ngai in, ka kap ji e tin. Ka kiti hi, ka pha um in, ka se um in na, ka ima het dan in. Tah le, kimkhat chu apa um talou, ahilou a le, keima hi ta, keima jong ka hi thou in na. Ahilou, anu um talou, toh akilah le, amaho toh akirelate ji in na, hiche chun, ka na jong asuh in, keima ka sei ji chu ipi ham ti le. Pate ni khat vei jong Facebook a hun ang ka hin post in, status ka ti, WhatsApp status jo in. Pate nikho le nute nikho a, nu um talou, ahilou a le pa um talou te, ka di mo ngai ka ti ahin, ipi jeh ham ti le. Nikhat sunsun a um talou ka pa ding, ahilou ka nu ding ka ka chu kei a dinga ipi sei ham ti chu ahin. Ama geldoh na, nidang phat, nidang phat jouse a, very oftenly kigeldoh lou ahin na. Ahivang hiche nia khu kikap ahin na. Hiche a i ka khu asetna um lou hel ahin. Chutah le, khat nung ajipa athi jeh a ka la angai a aka le, ajipa ageldoh, ajipa ana umsah, ajipa ageldoh ahin, ageldoh chu ase um lou ahin na. Ahinla alunghan jeh a aka hile thu chu um ahin, aman ageldoh na khat nei a, hiche feeling pen chu ama lungthim a um jeh a chu ahin na. Hiche chu ahile chun keima ka la sim jong hin, a work na. Na tong e ti chu ka hetna khat ahin, hichun kingailutna akibe la, mi min khua kingailutna akibe sah ding. Ahilou a le, ka loipa toh ka kikhen jeh a chu, mi hi gol le pai kikhen hung tampi um ahin, na. Tekah na banga, eiho Manipur a pat a, Israel langa na, che ding ho, um, hicho, kikhen tampi um ahin, hicho jong khu, kap u hin, hiche ka pen khu, na, aphat lou jeh a kap nei kiti thei lou hin na. Ka kiti hi apha se um ahi chu. Hiche a chu ka sei hin. Chun tua chu la kibol jong hi. Akapi jou min tin, akapi te ho chun, jingkah la ka ing di lou chu. Khatvei le ama, khatvei feeling pen chun anei phat chun, kap di hiche phat chu le, mi kingailutna hung kibel, hung kibelap ji hin na. Hiche a chu. Ala dan thim ngai hin tulai ho hin. Tulai society apha tapoi na, negative sense ngan hi thil jouse che tan. Positive thinking hi aum behseh tapon hiche hi eiho dinga very, very mistake na. Mistake khat society va ichepi khat u ahi tin kagel in, hiche chun. La kisem kiti hin. Mi khat angai ahile, ahile, ala chu ase e tia le chun, kei chu misi kahi ta chu lai le na. Ahile misi khat kahi a le tunia Bangalore ten eikou hi misi kahi a eikou ham. Ahile, apha poi tia le Bangalore te ho jouse chu mi phamo hi ham. Hichu ahin na. Hi thil kiti hi eima hin. Ipi ti kakilah ham ti chu eima kigel ngai hin na. Thil jouse hi very negative a gel ding ahipon na. Apha umin, ase umin, hichu chu eiman ipi ti grab ding ham na, eiman ikilah dan chu chu ahi poimo pen chu. Ti, hiche la toh kitoh a chu keiman, asei dan chu, khuti dan kathim pon ahinlah na. Kahet kham kham kahin sei chu chu hinte. Asei chu kicheh sel jing in na. Lhisona kiti hi ajat chom chom ahi nge. Puhnat jeh a chu asempa in ngaitah dinga mi lungsung tongkha dinga ahin sem jeh a chu ikapi thu ahin na. Imacha normal a igel diu ahin chu tabang hi. Ahipoi le aban ga che le hin na. Tunia hi keiman kaga gel khat na hi nang jong, tu le tu dinmun a hi Kuki, eimi Kuki sunga dinga na. Nga, amin che, tu le tu dinmun a min che loi nahi tan. Eiho Kuki chate hi, nangho singer ho na, nakiloikhom nau hi, tu masang chun khat bou na um, tu hin ni lang um tan na. Hitabang ni lang kiloikhom nau hung um pa hi nangin, nangma singer khat nina ding jeh a hi ipi, nangho kikah itobang thil um ham ahilou le, kapu a pang thei ding, kapu a khu apan thei ding uva hi ipi ipi ngai ham, la ijat asah doh ngai ham ahilou le, direct a chu kapu artist khat ahilou le, la khat sah ahile, direct a pan jing thei ham chu itobang ham ti themkhat, hilchetna khat in pe le chun phan ti. Tutu hin society va hin, kusa kiti um in na, kapu kiti um in. Khat pen chu ahile, alhangpi in tuna chepi ahin, kusa chu gospel hang na, mainly focus in, chutah le kapu iti phat le hin, alhangpi a love song na. Focus in joldei la kati kin, joldei la, min joldei la tin kin joldei la kati in love song, kilungsetna la kati hin. Ajeh joldei la iti phat le, jol chu mai lou a le, jol la iti phat le, mi jolna bou ahipon, love song ti ding hin. Love iti phat le, love chu ipi ham, kilungset kiti hin na, song iti phat le, la ti chu. Kilungsetna la, kilungsetna la um lou a chu kihing thei lou na. Kilungsetna kiti chu poimo pen hi mi nga dinga. Chu kilungsetna la ti hin. Chu ka ne kai na sei hin na. Kapu toh Kuga um in, hichana hin, organization katin chi group chom chom ti dem a um in. Ahivangin achom ahi di pon Kuki artist akisoh kei in na. Kei chu ahile kapu a um kahi in, kapu a enrollment ahilou le kapu a participate khat kahi in na, pan kala in, hichana hin kapu a jao theina dinga hin, a necessities ti dem na, criteria ti dem tiang hi, khuti tan a um lui lui pon, lasa mi, ahilou le, lasa a lunglutna, la asa a, ahilou le, hiche group, kapu a hi na, aman pan ala nom a na, lungthim tha se nom a hile chun, hichu accept ahi jingin, hichan in thim jongle, kapu a pan la nom lou a le, hichang chu, upai um dih lou ahin na. Hiche chun, hiche ahinla, kapu in ma constitution akisem in na, dan le mol jong akisem na in. Hiche chu um nan tin hijongle, alhangpi chun, khuti tan rule very strict na kibol pon na, ajeh chu khuti ta eiho hi, lasa them lui lui jong ki um lou, eima pan na ta kibol ahi bou in na. Hiche chun, kapu toh Kuga kikah ho vang hile, kei sei di chu jong ahipon, chutah le, kikah ipi, masang lai a, senior artist hon ichan a ipi um ham ti jong kei jong khuti suhsan kahepon na. Keima kigel dan chu le kapu a kapang a kalasa di kakisah chu chu ahi jeng e ti chu. Hiche chu keima ka standpoint ahi jeh a, kapu a jao kahi in, kapu represent a hung kahi nalai na tu chunga jong hi. Hiche chun, hiche kikah hi, sei di bang kahe be pon, kapan a dol chu kahin sei chu chu hinte. Okay, kipa mama jingin. Kapu a pang nom hon. Itiham khat na, la khat nasah a, la ni nasah ahi jongle, itobanga pan nalah nom am, society sunga, napan lah thei dol tah, napan ding ahile chun, kapu in welcome abol jing e ti chu, artist Mimin in asei tan, kipa umin tuin, chomcha break ga lau tin break lah jou teng le, kimu kit tau te, ole, kipa ume. Cholhanum Media toh kijahmat to thei dingin phone number jong kipen, email jong kipen, chule Facebook le Instagram, chule YouTube channel hoa kijahmat to thei ahi. Welcome back Cholhanum Media. Ahile, tu hin aban question ahi, next question ahin na. Artist, nang jong tu le tu ahi artist, amin chi loi khat nahi jeng. Tu ahi, eiho artist ho hi, i vet ahile hin, nang jong ningkum jong chun nahin sei jap tan na, ningkum ham tukum bul lam chu kipon Facebook a nahin post a chun. Hitobang ningkum a nahin post thu toh kidol a hi ipi, nang jong tuni a hi media a hi ipi, hilchet be nom nanei am tia Cholhanum Media mangcha a hi, themkhat ga sei thei dem. Facebook a kipost na ti chun, chipen chu khatvei, athu hoi chipen chu, Facebook a thil tampi kipost in na, chi chun khatvei nei seipeh thei dem. Imadang jong hipon na, ningkum a hi tukum kumbul chu le kilom, ju le sa thu a, eiho artist ho na, akisung u iti ti um e ti ho chu themkhat hilchetna hin nei le chun phan. Hiche hi keiman jong, very, ti sei dam, kagel serious khat chu ahin na. Ajeh chu mi min khoa dinga hi apoimo pen ahin na, chipen chu poimo tah khat chu ahi jeh chun, keima lasahna journey kachena ahin, hiche tobang ju le sa khamna thei a ngo kisung ol jong tampi kamu in, koimacha kipinpoint thei lou hin thil jouse hi na. Kei kalhing jo, kalhing jo jeh a kasei ahipon na. Koimacha kapinpoint, nang napha pon, nang ju le sa nabol ta kisei ahipon na. Akidei pen chu ipi ham itile, mihem khat ihi a le, ase ipi ham, apha ipi ham ti kihesoh kei ahi jeh chun, dihsah in ju le sa kiti hin kham thei, chi khamna thei kiti hin i society hi chan ham khat na down sah ahin na. Ahi chu, ju le sa kiti hi bad for society, bad for health na. Tahsa dinga jong phalou, society a dinga jong phalou ahin hiche jeh chun. Lasa ho in jong keima katil, kaga sei nom chu ahile, La isah le, la sah, kisah hoisel a kisah ding hita, hitabang, ju la sa kham ti ho kipol si ho toh hin, kikol a isah himhim lou ding. Min ijat in sei jongle, hicho chu donlou a koi ding na. Hoisel a ila sah ding pen chu. Jungjal a sah, jungjal a chepi ding na. Hiche ho kicho thua hi kisuboi lou ding ti chu kadei ahin. Hiche a Facebook ahilou a WhatsApp status in tampi jong kahin post ji in na. Angaima jong tampi um jin, nang ipi nahim tilou a, jat jat in jong isei jiuvin ahinla. Kapohnat jeh a kasei ahin na hicho hi. Mipi te hon jong nana hethem diu hin tin. Kapohna in society sunga, ka mun chom chom a kachena ahin keima in. Hiche tabang thil problem tampi kahin face jeh a hicho kapohnatna jal a na, kahin sei ahin hicho hi. Mipi te hon hethem ding, nin hethem peh uvin lang, kitosot utin, achepi, ache jing lai hon jong ahithei la. Hiche tabang. Any tobacco products a kona hi kikangse a, ithilbolna jouse a hi thutah tah le, ginum tah na, iche diu chu kadeisah jeh a chu kahin sei ahin. Ahinla, kathusei ho hi seikhel um a jongle, mipi te ho ahin, chutah le, kachan khompi ho jouse ahin, nangma hon, lhinglel a kihei jin kei hon, nin ngaithem tin nangaidam nau kahin thum kit e. Ahile na tu chu artist ho thu nahin seitan. Ahile khosung mi ho in program igon teng le khun, ningkum jong chun nahin phajap in na, thu nahin post a chun kaga mu jap in. Igon teng le hin atamjo hin ju le sa lampang hi, youth club ten program gon teng le hin, atamjo hi hitibang ju le sa lampang hi ningjet na ana koi jing jiu tobang in aum in na, eimi te ho function a ilhat teng le. Hicho chungchang a hi youth club ho koma ipi seipeh nom nanei am ahilou le, ahin program organizing committee ho kom na. Hitobang program hin gon teng le, amaho committee ho koma hitobang lampang a hi ipi seipeh nom nanei am themkhat. Hiche chung thu a hin, keima in thil jouse kaga judge thei pon na. Ipi ajeh chu, mihem hi ingaidan ahilou a le, imelput jong kibang pon, ilunglut dan jong kibang pon na. Min ipi lunggel nei am ti kahe pon. Ahinla kei dei, mi hindan vang seida tang katin na. Kei deidan sei mai leng. Kei kadei chu hile, lasa a invite kimu ta le, ka lasa ding bouseh chu kakiboipi ding. Any other activities ho ana, kisuhnat lou ding. Lasa kachi, lasa bou a dinga chu na, ka main focus pen chu ipi ham ti lasa kachi ding. Hiche pen chu hin cha le, organizing committee kahe poi adang a, aboipi hon jong, eima dinga, thil dang ho a ha, kisa boi be lou ding. Ka lasa u bou a program a, lasa a kahung ta le ka lasa pen u chu, hoisel a kasah doh na ding uva chu, pan ilahpeh u chu, hichu hing na dang mong mong a chu pan khuti tah kilahpeh lou ding na, kati dan chu hospitality ho chu thu chom ahi tai na. Ihet jing diu ahin, achi chan sei hi jong lang na, ihet jing diu ahin. Lasa hita, lasa a chi ding, committee te hon jong invite ibol ta u jong le, program lolhinna ding a na. Hiche bou chu pana adang ho a, thil dang ho a, kisuboi, amaho kisuboi talou ding na. Ajeh chu, ahilou a mun dang, ahilou thil dang tampi um, tampi um ahin na, hichu a chu, keihon jong amaho ka suboi lou ding un, amahon aboipi diu tham tel program a success hin ding bou a chu na, pan ilahpeh diu ti chu kadeisah ahi. Okay. Kipa um lheh jeng, kicheh tah in hin seitan na. Ahile hin, tu chun ajo chun hepa um tapoi natin na, anopmo lheh in. Hitobang hepa umlouna ken jong kana jahna hi themkhat asot in 2004 lai a na bei ahitai nati lou a. Ahile ama bei jou a pat na hin, chomkhat jou hin nangho na kholui lang uva na, Pangjang lang hon, tournament trophy khat hi nangho family ti ding ham na, abol jiuvin atiuvin hiche atah ham ahilou le, ipi ti dan ham themkhat kasei. Pangjang hi keima kahung seilitna ti ding ham na, kaneo lai a kahung umna kho khat ahin. Keiho in, kahin dalhah jouvin Pangjang kho mipite ho hin, Pangjang, ana neipa na, ana neipa ti dam, Jangkhohao na, le Jangkhohao Memorial Football Tournament khat abol uvin hiche area a jong hin, just open a jong hi maithei hi, hile kilom in. Hiche ana bol, organize abol jing in every year ahin na. Ahinla every year kati vang kum ni ham kum thum ache pan in, hiche first time hile kilom in, chuban keihon jong, kapa memorial in na, participate kana bol uvin, hiche na chun Pathen lungset in, lolhinna na, goal jona chu kahin chan uvin. Hiche chu, keima dinga, kakipana pen tah khat ahin. Ajeh chu, pa memorial a dinga thil khat kibol khat alolhin thei chu keima dinga jong very, ipi sei dam, kipana tah khat na kanei in hiche chu. Mabana jong, hiche tournament hi um jing ding ahi na. mun chom chom a sopi u le nao te ipang nom uva jongle, lampi helou vang kei koma contact nahin bol thei uve ti chu kahin sei nom in. Keima het dan chu themkhat confuse na khat ana um jin na. Ajeh a chu keima, kei kagel dan chu nangma pa mina chu trophy nabol u kahisah hin na. Chujoh chu hilou a memorial team na, hepa mina chu memorial team a na gapeh uva lolhinna nanei kha u hin na. Ya, kipapi um mama jing in na, tua maban a jong lolhing jing uvin lang. Ahile na, aban ga che le hin. Tu chunga hi Manipur a pat na Bangalore tulpi nahung ahi tah jeh chun Bangalore a Kuki chate hin na, hiche eihon melthah liamna iman niu nikho ahi tuchan ahi in. Hiche lah a hi nangma in, hiche umchan phalou namudoh pen le, ahilou le hiche te hin, nangho nakimanchah nau hitobang, hitobang hin, ahoi lheh e ti, gavet jui thei a namudoh khat toh, umchan hoilou nati khat, namudoh khat um ahile hiche khatvei, mipi hon khat nakigeldoh thei niu in na. Themkhat gasei le jong phan. Kipa um in tu chunga Bangalore a melthah liamna program kahung na ahin. Eiho a dinga, society a dinga kijildoh thei tampi na. Good example a tampi kamudoh in ajeh chu. Nangho hin nachepiu unity is strength ti pen hi na. Nachepiu in ajeh chu. Mi gam ahin, Bangalore kiti hi. City lentah ahin na. Ahinla hiche a hi nangho hin tin katin ajeh chu. Amun a um nahi tah jeh uvin na, hilai mun a um, amun a um ho. Chulai a organization, KSO nahin bol uva, program chom chom nahin bol thei u hi, igel a le hin, nangho sunga hi, kitona um e ti hi vetsahna hin na. Tu chung program hi mi jong kamudoh in, ajeh chu mipi te ho jong, nampon ho nangaisang uvin, nampon a jong hung kivan uvin, Manipur lang ho joh khun, nampon ho khuti tah in na, akigel serious tapon, ahivang namdang, gamdang a um ho hin, outside ho joh hin, nagel thupi uvin tu chung jong Bangalore a, dih tah in particularly tu chunga melthah liamna program ahin, mipi te ho kavet a le organizing committee ho kavet a fel thei mama uvin, keng beyond my expectation khat ahi in na, ajeh chu, kilungtona avetsah in thil kibol ho kavet ahile, program ho jong chu, nophah sese na che poi na. Ahi di dol tah in ache in, smooth tah in ache in. Kimkhat khu program a hoi che a le, aboina tampi na, asunga thu aboi tampi um hin ahinla tu chunga pen hin. Very smooth tah in ache in, aboi imacha um poi. Nakilungkhat uvin, pan nala khom uve ti kamu in. Chule, ju le sa khamna thei a kibol lui lui jong um poi na. Kavet ahile hin. Ahivangin public a pat na, public voice, program nei phat le hin, back a dik san in, school kai lai, high school kai lai a, back benchers kiti ho na. Anung langa tou ho, alang dih se di kha um hin. Ahinla hiche chu, alang khat le ni um nan ahivangin, huti tah thusei sei lui lui kamu poi na. Kimkhat um ahin, program che phat le, thusei a jong le, a stage a um ho na, sukha thei ding, sentiment tongkha thei ding thu kisei um ji ahi. Ahilou le, na thip mo mo toh ti tabang ho na, tampi um ji. Hiche tabang chu um ji ahinla. Tu chunga chu alang, a back lam chun na, balcony lang kahepoi, anung lang chun mi um na in. Ahinla, hiche tah a mipi sukha thei ding na. Kamchang hi asei kahe dih poi hiche chun umchan ho jong hoi kasa in, maban a jong KSO, Bangalore te ho hin, hisang ho jo pha jo pan la uvin lang. Inam sung na KSO, Kuki Student Organization hi pan hatah in la uvin lang, nam choisang, mi gam a nam choisang khat hung hi to peh le chun ti chu kavailhah nom khat ahi. Kipa mama, thusei jong na fel mama jeng in na la sah na thip keu lou in. Ahile, tua kadoh nom pen hi, na la sem ho hi na, ka ngai ji na hile, kavet ji, a details ho khu kavet ji a na hile, a la sem hi achom, a tune le, asa hi nang nahi jin na. Hiche tobang hi, min nahin semsah jeh ham ahilou le, amaho hin, athucheng hi gol khan an gol doh uva nang nasempi jeh ham ahilou le, iti dan a hitobang nga ho la hin, na mi jihsa nasem a, akai nasempi thei ham ti. Atamjo khu ivet na hile, asempa in, la dang ho na, asempa in akai kisem jin nangin, akai nasempi a, nang nakisah a, ala sem chu achom hi jin na. Hiti toh, hiche kikah a hi themkhat, hilchen khat nei neo chun phan ti. Kala ho hi, amasa ho hi keima atamjo kana kisah ahin na, kana sem ahin. Kana kisem ahin, abana hin, mite ngailut kajang in na. Hi la bol di hi kichat lou in kanei in. Hiche na hi atamjo hin, kimkhat in keima style adei lou um in, adei um in, adei hon kei approach in. Kei style dei lou a, ka artist adang chan khompi ho style dei hon, amaho approach abol kit un na, hiche a chu. Mi hi deidan kibah lou tutu a, ken blue color kadei le kaloipan yellow adei mai thei na, hiche khat chu dungjui chun, keima ideisah hon kei koma hung in, keima in. A lyrics ho hile, pumja jih thei lou mi um in na, hichu chu kimkhat uva chu keima in, a story chu kasei sen, hichun kaga go lagin na, chupa chu finalize kabol a tune kasem ahin, kimkhat chun ahi a le, a tune jong ahin sem in, a lyrics jong ahin bol in, ahivang kin, hichu chu abon balhatna kanei na, chu chu ahi thei nante kati a le, okay, chu chu kabolpi kit a na, ahivang atamjo hi, a lyrics ahin kibol uva kin a tune kasem a na, kasah ho hi atamjo hinte. Ya, kipa um mama jing na. Ahile tu hin, nang hin, video album ti dan official a na, na la sah ho hi na bol kha tam, na bol kha nai lou ham? Masanga chun, 2017 na. 17 kum a chun, best visual album na, Geljing in album pen chun het ding ahin. Hiche pen a khun, hiche pen keima dinga ka first pen ahin na. Ka first ahin. Hiche na khun keiman video kama bol, kabol masat pen ahin. Hiche jou a pat ahin keima in atum beh in kabol thei tapon ajeh chu. Mi film la sahpi ding ahilou a le, personal a na sahpi ding ahilou a le, mi album a sahpi ding ho ngan hei phat le, kei a atum beh in kibol thei talou na. Hiche mi a ngan hiti kibol ahin. Tale atamjo hi film la ho tabang ho hi na, kaha bol kit in. Tale, album a na, choreograph pi thei ding ti ho hi. Ajeh chu kei hin, kabol a le filmy type hin a kachepi in na. Keima style chom beh khat in. Hichu nga thangpi a kachepi toh ahi toh kitoh in. Hichu chu kaha bol in. Achom beh ngan kabol thei tapon ahinla tu le tu hin keiman jong. Keima i video khat na kabol in. Chuti hin la sagi tabang hi ka select in hichu hi. Hi ala pen vang hi min video a dinga na. Film ahilou a album a dinga kilah sa ho ta chu hi jong le keima in, keiman, own production hina dinga chu ki actor actress ang achom um dih lou na keima in hita hi kasah meimei na khat um in na hiche vang hi akidam a le tu kum a hi kan lhadoh ding atamjo chu na 90% ho tabang ahilou a 80 something ho chu kichai hita na hiche hi keiman kahin lhadoh ding hiche mipi te hon jong ana ve cheh utin, ana support cheh utin ti chu kahin sei nom kit inte. Ala ho hi kasei ma bangin selection kabol hin na kala atamjo hi, selection kabol in phat kikhel sa kihepoi, koi koiham alungset khat toh kikhen a kap lou ding ti ho na. Chutah le lungsetna aum lou hile ti ho na. Hichu hi select jam ha kabol in hichu hi kabol ahi. Oh, mipi in i ngah lel jing u. I ngah lel diu tahsan um in na. Tuin aman jong album khat na hin gondoh in ding ahitan tuhin. Ana ngah jing u tu lhon in tuin thudoh neo khat kaga deinom khat chu ahile nangin official video a ding hihen lang ahilou le album min abol ho hi na. Hichu a dinga nang la ho hi min ahung thum jong um ji ding hin na. Ahung thum ho hi, iti lam dol a na hung chun free a na ga recording na bol jong hilou hi chun i alhangpi a chu a rate jong na sem mai thei na, na sem a jong le a rate nei piuvin na, nei ga sei piuvin lang na, mipi het thei ding ajeh chu na la sem ho hi khat le ni jong, mi min chun a la chu ka dei te pe Motion album a ding a na, ijat a sei dem ti ho jong mipi tampi a lungboi na hin na, nei ga sei pi leu chun phan ti. Eiho, eimi society a hin ka rate 5000 ahi, 10000 ahi, 1000 ahi ti kisei thei pon na. Kei khat le khat kihoutoh na jal na, kihoulhahna dan ahung hi mai in, ajeh chu. Eiho kikah hi hahsa in na. I sahsa te hong hahsa, kei hong hahsa, hahsa le hahsa ngan kisuto. Ahivanga society khat a um lou thei lou ahi, akibol ahi na. Chi chun. A rate hi um poi, kasah man jong hi a rate hi kakisem dih poi na. Tale, mi kapeh man jong hi a rate tum um dih poi, alhangpi ho, alhangpi a sei ding jong um dih poi, ajeh chu kihou dan dan na, ala in jong apun la kiti hi. Quality nei diu khat chu mi kipeh dinga mo peh thei hi pon na. Ahilou le mo sem sem mo sasa khat um kit hin na. Hiche dinga chu a rate tum hi sei ding dan hahsa in na. Ahivangin kihou. Eima khat kei toh, ala ding te toh kihoutoh dan ahi ti chu kahetsah nom in te. A rate atum a sem pon, i kihou thei phat na le cheng nga jong i choh thei ti chu i ga kihetsah u ahin, ipi jong le. Ahile na bro, nang hin film la hi ijat tobang na nasah doh a, ahilou le tuma bana hi sah be ding, ijat tobang nanei am? Mipin jong ahet nom ding ahin na, hiche kah a themkhat gahil le chin chu. Film la hi abul a pat hin pan leng. Amasapen a hin, kanao Lhingpi ni film la khu na, hichu kana sem in. A lyrics a tune, ahilou le everything keiman kabol ahin na. Hichu chu director M Pauneo na. Pauneo in a film a ajaosah in. Keima album gel jing in album a ajao kit in na. Aban in Khupting le Ngambom na. Chang khun a la ho kei kasem ahin, chang khu Pauneo in ama film a ajaosah kit in. Chutah le aban a hin keima film gel jing in film na. Chu Lou Jopa Film Production na kabol u gel jing in film a hin la thum ajao in na, hiche pen ho keiin abon a kin kabol kit ahin. Chule numei hinkho, minu hinkho ti, nungah Chingboi Hangmi na, aman, ama direction na noiya film pen a khun la ni ho kin kabol kit, kin kasah ahin, aban a tu Kuki sunga dinga actor minthang loi Pauline Kom na, ama film a na, la Lonlhi film a la title song pen a ho kabol in, akichai tan. Ahivangin akah lah lah a flute ho, violin ho na, akivah na la hiche ding chu akilha doh thei naipon. Maban a jong hin film la sah ding hin project hi film li ham a hin la bol ding kanei in, hiche hi kapan naipon, ajeh chu tulai kapot lele in kapan thei naipon na, hiche jouse jong hi kahin pat ding ahin. Ajeh chu film la kiti phat le hin, ala dang ho chu gel serious poi tina ahipon na. Film la ti phat le hin nikho lhuhsen ngai hin na. Lhuhsen ngai hi jeh chun ajeh chu a film toh kitoh a story toh kitoh a chu keiman hiche a la pen chu na kahin bol ngai hi chun neokhat serious, adang sanga chu time na peh diu ngai ahi jeh chun na. La ban hin film la sah nei jong jam khat chu kanei nalai ti chu kasei nom in. Ahoi mama jengin film la jong ahin sah be ding tampi um nalai in, chutah le tua chu film nga le gup lampang a hi la nana sah ahitan na. Ahile Khupting le Ngambom a lapi chung chu nang nasem jong nasem sah jong nasah dan chu na. Okay, ngai mama chi lang ho. Ahile tua chu naga sei dan chun film khat jong kabol uve nati tobang um in na. Chu film min chu ipi naga ti thei? Geljingin ti ahi e. Geljingin na. Geljingin kiti film chu nangin direction nape am ahilou le koi in director ape a, ipi koi role ho chu themkhat akichim ho chu naga sei thei dia? Geljingin film pen hi aum talou kapa na. Kapa hetjingna dinga kihon Chulou Jopa Film Production katiu hin na. Hello, film company ti dam na. Ajeh chu Chulou Jopa, Chulou Jopa itile a meaning hesoh kei ding u hin na, hiche dinga kabol u ahin. A direction hi ka upa na. Keima kachung chat a pa Thangpao, M Thangpao Haokip kiti hin aman direction apen, producer jong ama ahi ti ding ahitan na. Actor ho chu ahile Pauline, kajolpa Mimin ahin, Chingboi ahin, Hoinu ahin na. Amaho loi chu main actor actress ti ding ahi. Adang ho chu ahile amin phat a jeng katin. Actor actress ho jong ahoi cheh na kilhen hin na, Manipur a eimi lah, Kuki chate lah dinga amin thang cheh. Henge film jong chu vetnom um mama jengin. Ahile, hiche film nahin bolnauva hi na, ijat tobang explain nabol doh uvam ti hi nangin nahet thei dinga nahet lam dol in, chutah le na journey u na film hung kipat doh dan, itih lai kona nahin gon pan uva, a story che dan jong hi na, ahelou lai jong na story che ipi a focus ham ti lampang hi themkhat hilchen khat nei le chu. Hiche expenditure ho hi kin alangpi in kahe beh pon na. Ajeh chu ucha khat a kabol u ahivangin keiman side kipe dan chom jeh in na. Ajeh chu kei chu nile mainly la lampang kaha boipi ahin na. La thum jen jong hiche chang hi chu kaboipi na kei jong kaboi khop seh jeh in na. Hiche chun a story che dan ho jong hi sei lang sao tah sei diu man ahinla. Cassette ni jong kilha doh tan na. Hi a film jong hi keima YouTube account, keima official YouTube account a na. Tulha ahilou le, tulha vel a hi kahin upload mai thei ahin na, ahilou lha kit vel a khu na. Kahin upload mai thei chuphat chule details ivet ding, ihet thei ding ahin keima na tah in sei dang kata hi chu, director kahi lou jeh in na. Details chu kasei thei poi, ama bou chu keima ho production khat ahi ati chu khat ja kahin sei in tin. Ipa um mama jeng in. Kilungtona in, bolmo aneipoi, ucha kilungtoh tah in bolmo neipoi ti chu tunia hitobang viewers ho jouse koma kaga seidoh nom ahin, ikilungtoh, ucha kilungtoh khat in film khat aboldoh thei a le, eiho jong ucha ikilungtoh uva ahile bolmo ineipouve, imacha ngaplel neipoi, min abol thei le eihon jong ibol thei ti chu viewers ho koma kaga seidoh nom ahin, tuin achaina lam ana che ta hitin na, rapid fire kan bol ding ahin, nahet khamkham, kahet khamkham a. Ahile na, rapid fire question number 1 na hin kahin doh hi 5 second, 5 second masanga donbut nahin nei got ding ahin na. Nalasah jouse, nalasah jouse lah a hin na, achom pen, a minute sunga achom pen chu ipi la ham sa le asao pen ipi la ham? Achom pen hi, tu thah kasah pen, Lunglai a Cham Jing ti khu na. Lunglai a Cham Jing ti pen khu. Hichu khu achom pen hi ning kagingcha in, asao pen dinga kaginchat pen hi ahile, Sihlei chunga guilhung joulou ti khu na, hung hi ding kagingcha e. Okay. Apha in, ahile. Tuni nikho hin na, nang hi lasa mi nahitai, singer khat nahitai. Singer toh hin Manipur Police Constable khat hi kilhen nei tale chun hoiche joh nalheng dem? Kalunglutna lasa ahi jin lasa kakilheng in. Chuchu kachepi ding khat ahi. Ahile le, police officer khat tale chun? Police officer hijongle, hitama jongleng, alang nia vang kachepi ding ahi, ajeh chu khat chu ka passion hin khat pen man chu ahile, line chu ahi jeh chun. Okay. Very good answer. Ahile, tuni nikho hin Manipur a eimi minister ho lah a hin khat penpen khu nang dinmun, nadin nikhat sunga dingin ama dinmun khu tuh tale chun ipi, eiho society sunga ipi, hoilai hijongle ipi bolpeh nom, boldoh ding, boldoh nom nanei am? Sei ding tampi um nan tin hinlah kasei nom pen chu ahile, eimaho tulai tah dinga music lang na, ahilou le film industry lang hi hapi a focus hi kanom in, Chief Minister in hiti tabang leng. Ajeh chu, hiche pen hin i culture u hi na, ahin pohdoh ahin, film ahilou le la na, hicho hin, i culture hi ahin pohdoh ahi jeh in, hiche lampang hi kaha focus ding, khantouna le machalna ding hiche lampang kalah ding tin. Thank you so much. Hichan chun ahin rapid fire chu. Ama hi tu dinmun a hi Chief Minister adin akaidoh ngei ngei Manipur a chu lasa jouse kahepoi, lasem jouse kahepoi, abona chu amin phaona ding music lampang kahepoi, abona chu mi hetthei, mi nung iphah lounau hi iphahna diuva hi nasatah a pan kalah ding ahi ti ahin, kipapi um lheh in. Tuin, tuni nikho hin talk show ineinau hi, ama jong boi sasa jan khang noiya kikaidoh tobang ahin, kiphat lam jong aumin. Ahile, phat jong nagei sang jep tan, achaina lam ana mano tau hitin. Tuhin bro, Bangalore a dinga hahsa tah a nahung ijeh chun na, Bangalore te a dinga hi ipi la khat nadalhah peh nom khat, special song na khat, la khat ngaina sah khat hin sa le chun phante. Kipa umin. Tuin Bangalore a, eiho Kuki chate ho, adihsetna khangdong ho na, ahilou le, khangdong ho ti dan tang tin abon uva dingin la khat kadalhah peh nom in, dedicate khat kabol nom in hiche. Sang katin, hiche la nangai phat le nin geldoh ji diu. Hiche la hi khat hin sang kate. Hiche la hi keima ngaitah in a lyrics a tune kasem ahin na. Ajeh chu apoimo kasah jeh a chu kasem ahin, ala chu kahin sah ding e. Hiche Bangalore a Kuki chate ho jouse dedicate kabol ahi o. Mi a hiding nei phal lem, angdang koi din nei phal lem, mi a hiding nei phal lem, angdang koi din nei phal lem, lungset in nei hin donbut temo, na lunggel kahe nom e. Wow, wow, wow. Na dongmanu jong mi a hiding na phal pon tin, nang jong na dongmanu mi a hiding na phal lou hin na. La ngai mama jing Bangalore chate, Kuki chate i vangpha uvin la ngai tah khat ei dalhah peh u ahitan. I kikoi koi jing diu ahi, lungthim uva. Ama geldohna. Kipa umin, Mimin Haokip, pop singer, Kuki artist. artist toh kihou ho chu tuchun ina chai tauvin, ave jouse nachung uva kipa thu kaseijin, maban teng le artist dang dang ahilou le Bangalore sunga ho lamkai kahepoi, adang dang kahepoi, amaho toh hung kimuto na diu tampi um nalai in, na ngah jing utin, ave jouse chunga kipa thu kahin sei uve. Thank you. Angdang koi din nei phal le, mi ahi.